y cómo no darle gracias a Dios por todo lo que ha hecho por mí. He pasado momentos difíciles, ustedes lo saben. El año pasado los ladrones pensaban que yo era rico. No tenía ni 15 días, cuando a los 15 días ya me estaban robando otra vez. Han de haber dicho, ese es el pastor. Pero no, se equivocaron. Vivo apenas al día. Hermanos, yo sé que es difícil, es muy difícil a veces luchar contra todo, contra los problemas, pero el Señor dice, pon tu mirada en mí y lo vas a lograr. Nosotros podemos, hermanos, no es difícil, todo es cuestión de querer. Dicen que tu fe es de acuerdo a la obediencia. Así cuando obediente seas, esa es tu fe. Y yo de repente digo, si me hubiera portado mejor todavía, el año pasado me hubiera ido mucho mejor, pero es un nuevo año, ya lo pasado quedó atrás. Vamos con nuevas pilas, vamos a darle con todo, hermanos, vamos a apoyarnos unos a otros. Fue un éxito nuestro padre con la operación de nuestra pastora. Gracias a la oración de todos. Es poderosa la oración cuando se unen dos o tres. Ahora imagínense toda una iglesia. Por eso es que el Señor puso sus manos ahí en los doctores. Y hermanos, y hay que dar, cuando llegue un hermano, vamos a darle la bienvenida, vamos a darle un abrazo. Si usted quiere un abrazo, hágale una línea aquí al hermano Harris, da unos abrazos. Digo, las mujeres no pueden, ¿verdad? Pero los caballeros, el hermano Reyes, su sonrisa cuando viene entrando al parking, dije, ese es el hermano Reyes, desde allá ya se está riendo y todavía ni se baja. De esos hermanos queremos, pero hermanos, también cuando llegue un hermano nuevo, vamos a acercarnos, vamos a apoyarlo, porque no sabemos qué problemas trae. Si nosotros tenemos una mala actitud con ese hermano, o simplemente no lo saludamos, o no nos queremos sentar al lado de él, ustedes no saben qué problema trae y tal vez ya no regrese nuevamente. No hay que juzgar. Hace poco, quiero ser un poco breve porque no es predicación. Hace poco supe de algo que me llamó mucho la atención en el Facebook. Estaba una pareja, un matrimonio, y tenían un cachorrito, recién casados ellos dos. Esa pareja no tenía bebés, transcurrieron 3, 4, 5 años y no llegaba el bebé. Y más sin embargo, el perrito, el cachorro, era todo para ellos, y el cachorrito se sentía contento con sus dueños. Tenía toda la atención, todo el cariño. Entonces, finalmente a los 7 años, la pareja, Dios los bendijo con un bebé, un hermoso bebé, el cual ahora toda la atención era para el bebé, y mi bebé, y el perrito ya 7 años a verlos. Ese perro los cuidó, los defendió muchas veces en la calle a ellos. Y el perro empezó a notar que la atención ya no había nada para él, y solo mi bebé, y el perrito pasaba y movía su colita, y nada, no conseguía llamar su atención. Hermanos, pues en una tarde la pareja estaban haciendo una carne asada, cuando de repente se escuchó unos gruñidos de un perro furioso, y la pareja se quedó viendo qué dice el bebé, y entró corriendo el Señor. Cuando entró, el perro venía bajando las escaleras lleno de sangre, la boca, y al verlo el dueño le dijo, ¿cómo nos pudiste haber hecho esto? Fue al armario, sacó su pistola y le dio como 9 balazos, hermano. Cayó el perro, dice, lo siento mucho, pero esto no tiene perdón, era nuestro cachorro preferido. Y no quería subir las escaleras para ver cómo iba a encontrar a su bebé.
Al subir, la sorpresa era de que el bebé estaba intacto y había una víbora descabezada. El perro había salvado a esa criatura, mas sin embargo murió. Es triste juzgar antes, hermanos. De verdad que es triste. El Señor puede hacer grandes cosas con nosotros y desgraciadamente entre los humanos hacemos esto y a veces un hermano necesita un abrazo. Y hay una canción por ahí que trae unos pensamientos muy bonitos y habla acerca de esto, hermano. El Señor dice: cuando tú tienes fe, provocas cuando hables, procura que tus palabras sean mejores que el silencio. Escuchen el silencio y serás sabio. No rompas el silencio si no es para mejorarlo. Solo en el silencio el hombre logra escuchar en lo íntimo de la conciencia la voz de Dios que verdaderamente le hace libre. Padre nuestro, tú que estás en los que aman la verdad, en el reino que nos prometió, llegue pronto a nuestro corazón el amor que tu Hijo nos dejó. De la unidad, Cristo, danos tú la paz y olvídate de nuestro mal, si olvidamos el de los demás. No permitas que caigamos en tentación. No, Señor, ten piedad del mundo. Padre nuestro, tú que estás en los que aman la verdad, en el reino que nos prometió, llegue pronto a nuestro corazón el amor que tu Hijo nos dejó, el amor habite en nosotros, en el pan de la unidad. Danos tú la paz y olvídate de nuestro mal, si olvidamos el de los demás. No permitas que caigamos en tentación, no, Señor. De piedad del mundo, de piedad del mundo.